Mojolise Suror modde asó de murubbi ókkol, onora dirgódin foijjonto, lamba thaim foijjonto zasé onora ei mojolis ibár modde tákiyóre nizor kimoti cómor zasé nizor koumor millotor modde, mofator modde hóssa goríyore zasé onora báfa sinta ar mocuwara hát lamaiyóre aiyó de, yíanor modde zasé añí onoráre dilor sáte cúkuriya adai gorí, hás gorí. Aziya zasé añí onorár muúntu kessú hotá loiyóre házir óiyi. Onoráre yar age bout bar hoiyí, baiddíyo zasé añára social midiyat aibólla nosái, híyar fore baiddíyo zasé kessú kessú cicor uore zasé oboddaccó óiyore zasé, óde óde zasé, nizor zatir muúntu óde óde aá foribó. Hé hísabe zasé añí onoráre ekkán hotá yad diháni goittó sair, yíantu di ek dinor de social midiya zasé einla ekkán rastar modde foóñiccé goi. Baga mucá hána-háni ówa fán héndilla ekkán rastar modde situation boni giyé goi Rohingyar fitorotor uore, Rohingya koumor uore eriya. So, ore kemor modde zasé uggwá fua zibá niki ki kán hoilé añáttu nam no aiyé, Rohingyattu ki kán ó asé de añí yián yar age no fúni, ya fúnir. Ruhel Kán ne naki ki nam buli hoiyóre fua uggwár zibá niki ore gan tan gara. E fua ibár hotár uore zasé, ei social midiyar modde zasé tutul fal ói giyé goi. Ar zasé ki na hoó fua ibá, ei kessú gan gaiyé de híin loi kessú zasé foto post gora loiyóre zasé. Héndilla ei añárar alem ulamar somaj zasé beca beci zasé perecanir uore boni giyé de híyan dahá zar, hítara nizere nize perecani óiye de híyan zasé koumor muúntu ar zatir muúntu zasé tara fokaicco zasé hoóiyoré aiyér de fotibad gorér de yían onorá dekór. Fotibad gorá rait asé, ar zasé ki na hoó nizor zatir uore, nizor somajor uore, nizor ei imanor uore, nizor ebadotor uore, hár ekkán cicor uore zodi luksán gorér de óile, imanor uore luksán gorér de óile, oboicco, oboicco zasé ki na hoó córiyotor hotá mozin, hádis Kuranor hotá mozin, oboicco tuáñra zasé rukíbolla híyan zasé Allah hoiyé, Kuranor modde hoiyé. Tóile e Ruhel Kán gan gaár modde fua ibár kessú foto loiyóre zasé ki na hoó social midiyar modde zehón bairal óiye, ehón uggwá zibá niki AIM buli hoiyóre zibá niki uggwá software asé, software ibáttu hár ekkán cicor zasé ki bastobe ruk diye fán héndilla ekkán jinis zasé banai fare, toiyar gorí fare. Ei cic yíanor zoriya añárar kessú alem ulama ókkole fotibad goijjé, híyar fore social midiyat fotibad gorér maincé. Añárar uggwá mufti sáb zasé, ei ki na hoó, wazor mahfilir modde kessú hotá zasé ibá boktobbo raikkíl. Añárar mufti sáb zibá Molana sáb Bangladecor kemotti, tair boktobbo mozin taire rukíbolla buli zibá niki Ruhil Kán buli hoiyóre zibá fua asé, hítare rukíbolla buli hoi, mani muúmikká zaiyóre zasé endilla ei somaj nosto óde, otóba iman nosto óde, nizor koumor zasé fitorot nosto ói no zagói fán. Onorá mor hotá buzí farór né hoó zani? Iman nosto ó fán, no fán mani, bottomane modorosar modde fuainde sebok dedde moloiye alif hoile fuaye hoódde ki fisa firisa. Moloiye hoódde ki alif, héen hoile mottor fuaibe hoódde ki fisa firisa. Zodi somaj zodi ei sistemor uore zodi aiyé dóile oboicco moloi ókkolottu zasé fotibad gorón yián foroz de no, lekin zasé añárar dóilla awam ókkol, mastor ókkol, ziín añára Islam bondi buli hoiyóre ziín niki añára así, añárattún hók bone, rait bone, oboicco jinis yíanoré zasé ki fotirod gorón, fotibad gorón, jinis yíanoré rukabon. Tóile alem híbayé hoiyé dé ki, añáre Amerikattú direct call goríyore húmki der, añáre saittinga januar buli hoiyóre de asé galali gorér, uikká gorér, híkka gorér. Tóile céc forzai zaiyóre de asé alem híba direct sukór faní fela di Allar hañsé dua goilló. Tóile añára yó Malaysiar modde así hísabe e gótona yián bec bec de asé Malaysiar torfóttu de asé endilla ekkán gótona goitté Malaysiar somajor fokkó dóro. So, e híyanor baza di eçé niki, zi niki Malaysiar modde duwa bolod guru asé, uggwá de asé Mamrar ne na, Mamrar falla ken, Mamrar ne Fattor Killar hoó zani, e duiyan zagara, itara dui bái asé, ziba ranga guri fua, ziba niki, e Mogos siyara asé, fua íba óilde Fattor Killar fua, itara eçé mar feçor dui bái asé, itara eçé. Itara ek cómor modde mor fúañti ek projector modde ham goijjé de fuain. Mui itarare sinom. Lekin fuain de asé, zaga yiánor modde nai ba oinno zagat asé dóro. Tóile añí bái híbare yó hoitó sair, ar uggwá de asé ziba niki, eçé ar uggwá ziba niki de asé Rohingya koumottú de asé ziba uggwá bolod Khan buli hoóra, bolod, ei superstar hoóra. E anari maincór fuaite ze honó kiyóre mani ki no hoó, hotá hoite ek bindu borabor foijjonto sát diyóre hotá no hoór, ek bindu borabor foijjonto honó kiyóre ijjot diyóre hotá no hoór. Fua híba zete zete emon zagar modde foóñser, ze zagar modde fura Rohingya koumore ekdin aiyóre tuáñra zati thiyar mare keta furi engoli foijjonto Rohingya koume kessú gorí no faribó de hén ekkán thaim aiyér de dahá zar. E super gada ziba niki hoóra, itar ma baf añára fúinni, maincóttu fúinni, itar ma baf de asé bicí, ei gorib maincór bútottu ar manúic de asé bála maincór bútottu, héen hoódde héndilla e fúinni. Kintu fua hóraf ói fare de, baf ma hóraf no, baf maye honódin fuain endilla hórafor rastat no niza. Tóile e decór modde de asé fua híba bátor sóon deikké mottor, bát zehón deikké, fua híbattu de asé duniyai foóra giyé goi. Ar fua híbare hóraf banai fele de, eçé ar uggwá bolod asé fúañti. Fua híbare hóraf banadde ar uggwá bolod asé. Itte ze endilla goríyoré Rohingyar bazaror modde ek kisim goríyoré de asé, alem ókkolore de asé, saittinga januar buli hoiyóre de asé, saittinga bolod buli hoiyóre de asé, foriso diyóre social mediar modde direct openly de asé ki no hoó, húmki domki ókkol dedde. Yián de asé Rohingya koumolla muúmmikkár bóbiccotolla ekkán bicí dhoóñr luksanor mukót asó onora. Malaysiat asó de báiyain. Onoráre sotorko gorí di. Ite Rohingyar somajore dóngco goríbo. Rohingyar somajore dóngco goríbo. Buijjó niya? Ar añárar ziín niki Malaysiar modde añára musafiror modde así de añárar Rohingya zati mozolum báiyain ókkol, onoráre hár ekkán zagar unit ókkolore de asé ahóbban gorír. Malaysiar modde hár ekkán zagar modde unit asé, unitor murubbi ókkolore, unitor zimmadar ókkolore, Kuala Lumpuror zimmadar ókkol, ziín niki Kuala Lumpuror de asé añárar Rohingyar unit ókkol asó, ziín niki boro boro de asé high top levelor zimmadar ókkol asó. Añí onorár dhoilla uggwá musafir, e decór modde añí uggwá mozolum Rohingya. Añár torfóttu de asé añí onoráre apil gorír, akul abedon gorír, request gorír. Onorá Rohingyar somajore Malaysiar modde basó, Rohingyar ijjotore Malaysiar modde basó, Rohingyar bóbiccotore Malaysiar modde basó. Endilla endilla gótona iín e decór alem ulama ókkole fúnibo. Moloi ókkolore saittinga januar loire fúan goijjé ite. Añí ahóbban gorír. E báca iín, ite hoiyé de hotá iínoré de asé Arobir modde translate goille molaiye buzér, molai ókkole buzér, Malaysiar de asé ki alem ulamar somaje buzé. Ehón de asé social mediar zug. Onorá e fua ibáre sufar bolor zibá niki asé, sufar gada. Óura zóura maincór óura zóura bolot. Natanza maincór natanzar fuzzi. Ite maf saá de yían no cíke, addar goré de yían no cíke, manobota hondilla cic yían no deké. Ite adot hásolot hondilla goríyoré duniyair modé basiyóre sola foré de, manúicor muúntu hondilla goríyoré zasé zibon zabon gorá foré de yían zasé te cíki no fare. Hétolla añí onoráre ahobban gorír, ainor maddóme otóba nizor hátor maddóme fua ibáre zasé thík gorón nan. Malaysiar zasé ziín niki añárar somajor murubbi ókkol asé, añí onoráre rikuwes gorír. Híte aijja yián goijjé, arek din arekkán goríbo, arek din arekkán goríbo. Añára e decór modé mozulum. Añárar e decór government óiye, e decór public e añárar zasé ki mozulum hísabe añáráre astóro diyé de, añáráre ijjot gorédde, hefazot gorédde. Hé zagar modé zudi foriyar meçir uore tíyaiyóre zudi matá uzu goríyoré hotá hoódde óile, matá nise gorá foredde thaimor modé zudi usol gorí hotá hoódde óile, nizor zatir somajor ziyán niki ijjot asé yíanoré zudi tosnos gorédde óile, impossible, honódin añára bordaccó no goijjúm, no goijjúm. Deri adde sóore. Añí next time zasé, e zibá niki sufar gada buli hoór, sufar bolot buli hoór. Ó bolot, tor himmot, tor boka, tor situation híin óilde fainna háfor situation. Fainna háfor boka. Manúic sára zagar modé zaiyóre fainna háfor dóil holla tulódde, manúic tákile nizamor modé zasé hoñsu boinnat gólós goi. Tui óilde hé tor gadar bolot superstar. Tor bafdada hát gucthí e deikkén uçá superstar. E doiyusor fua, tui moloi ókkolore kiyólla galali goillí? Eé? Ei bolot ókkol, natanzar bis ókkol, doiyus ókkol, cútku ókkol. Ói nicakur ókkol, modkur ókkol. Eé? Uggúa moloiré eéngorí uçá social media modé aiyóre moloi híbar dil fári giyé de manúic híba haniyóre aiccé dé. Añára moloi ókkolore házaro hóraf hoóir, házaro oforad gorí, lekin noó beça. Añára social media modé moloi ókkolore fottí hañiye hañiye gollot dórir, e tor moton goríyoré uçá natanzar bacá noó di uçá. Ar uggúa zibá fattór gilláttu zibá bolot asé yá, moloi ókkolore zasé ARSA zaibolla hoór. Ei bolot, tor bolotor gucthí gilai. Eé, tui kiyá no zos? Tui eçé ki Malaysia Amerika morot tui? Eé? Tui zendilla goríyoré moloi ókkolore hékarot goríyoré hotá hoiyós, héndilla gorí hékarot goríyoré añárar Amir sáb Háfez Ataullah sábe dawot diyé de asé né? Fattór gilláttu zibá fuaye ranga goríyoré zibá niki fua hotá hoiyé, fua íbar hoitó saidde añí. Tui eçé bag no bonos. Buijjós né? Tui eçé bag no bonos. Tui ekzon no Rohingya. Eçé 2-3 lak foijjonto asé, buijjós né? Tottú hóraf óiye dé moloi híba ar zonottú hóraf no, ar zonottú hóraf no. Tui uggúa uçá mufti sáb, e manúiccúare tui keéngorí uçá sukor faní anailí? Allaye tor uore laánot félok beça, natonzar fua natonza. Tor uore Allaye hódar gózzob félok. Aññí akérottú añárar alem ulamar somaj, keémottú ziín Bangladecór keémot asó, onoráre ziín niki alem ulamar somaj asó, zibá añárar ustad mufti sáb, zibá niki one sukor faní félaiyóre zasé, Rohingya koumor muúntu onorá ei bisar saiyóre aiyór, aññí onoráttu zasé Malaysiar fokkóttu óiyoré, sádharon pablik hísabe aññí onoráttu maf sai. Kiyá anaçi maincór fuain anaçi tákibou. Híin loi onorá thencon nogoijjó, onoráttu híyanor modde